Podnieś jeszcze raz tak. Tu. Katastrofa, co? Nikt tutaj nie udaje, tak? Posłuchajcie, ja znowu nawet próbuję go pocisnąć do góry. Katastrofa w tej pozycji, nawet tu prawa strona, nie, jeszcze gorzej. Tak? Do przodu jest ok. Zrób tak. Nieładnie, co? Puść luźniutko. To mnie popadaj, tak? Spróbuj jeszcze raz. Na bok. I do góry. Już jest trochę wyżej, nie? Już tutaj troszeczkę wyżej mogę Cię podnieść. Jedynka. Puść. Ręka luźno. Puszczamy. Puść. Puszczamy. Jeszcze tutaj. Luźno. Manipulacja na staw akromioklavikularny. Jeszcze raz spróbuj. No. Dawaj do góry. Ile już jest wyżej? No trochę jest. Wdech, wydech i puść barki. Barki puść i plecy. O. Jeszcze. Okej. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Poczułeś. Jeszcze jak. Podnieś się do nogi. Katastrofa. Drugą. Tragedia. Tragedia, kurwa, chłopie. Puść. Teraz. Czujesz? Ninja. Wyżej, co? Druga strona? Jakiś ból? No tak ciągnie, ale... Dawaj wyżej, bo nie ruszałeś tej nogi w tej pozycji. Dawaj wyżej. Jeszcze raz. Plecy. Gdzie? O, gdzieś na środku. Tak. Tu? Przy podnoszeniu? No okej. Ciągnie, ale mniej. Już nie ciągnie tak, co? Dobrze, druga strona. Super. Okej, podnieś jeszcze raz. Wyżej, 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 super. Druga strona. No, tu coś idzie, co? Ból jakiś? Tak, no. Zobaczymy najpierw bez tego. Podnieś ręce. Dawaj wyżej, wyżej, wyżej. Jeszcze wyżej. Dasz radę. Dawaj wyżej. Dasz radę. Tu. A? Mocne spięcie, chłopie. Ojej. Pewnie, że to dzisiaj ogarniemy. Tak. Puść. Puść. Bardzo luźno. Luźniutko. Puść. Nie napinaj. Puść to luźno. Macie tak w tej pozycji. I do góry. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, wyżej, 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 wyżej. Wyżej razem. Wyżej razem. Dawaj, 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 dawaj. Do przodu wykręcać tylko w tą stronę. Ok. Jeszcze raz. Bez napięcia teraz. Dawaj. Do góry ręce. Luźniutko. Dawaj, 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 dawaj. O, dawaj, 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 jeszcze bliżej. Jeszcze trochę. A pomoc zostaje u góry.
Ok? I jeszcze raz. Połowa zostaje u góry. Ile jest poprawa? No, jest poprawa. Ile? No, z 60%? 70%? To. Tak? Pamiętaj, że tu. Tu już w ogóle nie szło wyżej. Zobacz, co ja teraz swoimi rękami robię. Pójść znów. Bez problemu idzie do góry, nie? Wykręć te ręce troszeczkę na tą stronę i tutaj razem. Dotąd nie ma żadnego problemu już. Widzisz? Ostatnia reszta tutaj. Nie? To... 5. 1. Spróbuj pobocznie, nie ściągać ręce do środka, tylko tak i do góry. Wyżej, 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 wyżej. No to już jakoś łatwiej idzie, nie? Super. Teraz stań i zrób skłon. Na wydechu proszę, bo ty wszystko robisz na wdechu. Jeszcze raz do góry. Wdech, wydech. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze prawie. A, prawie. Dobrze jest. To jeszcze rozćwiczymy, nie martw się. No, na ile jesteś zadowolony teraz? Zaraz będą ćwiczenia, jeszcze będzie inaczej. Tak? Bardzo? Bardzo, no. Dobrze.